Kadang-kadang ada dari kita itu batuk berkepanjangan. Artinya berkepanjangan itu gak mari. Watuk gak mari-mari. Nah, kadang-kadang ketika sholat itu batuk. Padahal ketika batuk itu kalau tidak ditahan dalam sholat, itu bisa membatalkan sholat. Jadi ketika sholat terus jarak batuk atau sengaja untuk batuk gitu atau dehem itu bisa membatalkan sholat. Nah, bagaimana cara mengatasi batuk yang berkepanjangan, yang batuk lama, sudah lama tidak sembuh-sembuh. Nah, ini ada solusi dari Kang Rofik ini, yaitu ketika Anda batuk berbulan-bulan lamanya, walaupun sudah makan bermacam-macam obat, sudah minum macam-macam obat, tapi juga belum sembuh. Jenuh, coba bermacam-macam cara, tapi masih juga tak lega. Jadi ketika Anda masih batuk dan sebagainya, sebaiknya coba kita coba untuk membuat bahan-bahan dan cara-cara sendiri. Pertama, 3 sampai 4 luas bawang putih yang dikupas dan dicincang halus. Jadi bawang putih 3 atau 4 luas dikupas dan dicincang halus. Kemudian 1 siung kencur tambah dengan 1 sendok makan madu hutan. Madu atau madu lah. Kalau yang baik itu madu hutan. Caranya bawang putih dicincang halus dicampur dengan 1 sendok madu. Bawang putih campur madu, kencur ditumbuk halus, kemudian 1 sendok madu dan bawang yang dicampur ditutup dan disimpan selama 3 jam. Baru setelah 3 jam boleh dimakan atau diminum 1 sendok teh setiap 1 jam. Nah, manfaat bawang putih untuk apa? Untuk batuk. Jadi bawang putih itu hasilnya mengandung kandungan zat antimikroba, antibakteri, antivirus, antibiotik. Sehingga bagus untuk menghilangkan berbagai jenis batuk. Itu bawang putih. Makanya ketika gurah itu untuk mengeluarkan lendir-lendir yang ada dalam tubuh. Itu mesti ada bawangnya. Korek-korek yang suaranya merdu itu kan gurah. Lah gurah itu mesti ada bawangnya. Sehingga bawang putih itu sangat bagus untuk antimikroba, antibakteri, antivirus, antibiotik yang menghilangkan berbagai jenis batuk. Kemudian bawang putih bisa membantu mengeluarkan bakteri yang berbahaya. Dikeluarkan, lendir-lendir dikeluarkan. Otomatis akan melegakan saluran nafas. Nafasnya, salurannya itu lega, tidak sesak. Kalau sesak mesti dia akan batuk. Serta mengeluarkan dahak-dahak yang terkumpul dalam saluran nafas, paru-paru dan sebagainya. Dahak-dahak itu akan keluar karena bawang putih itu. Jadi kita coba ketika batuk itu berkepanjangan, sholat gak kena dimpet, gitu. Sudah ngempet tapi tetap batuk, tidak masalah, tidak. Nah itu kita coba bawang putih yang dicampur dengan madu. Nah, kencur insya Allah terbukti ampuh mengencerkan dahak. Dahak yang keras itu akan diencerkan dengan kencur. Makanya kencur itu baik untuk kesehatan. Kenapa? Karena mengencerkan lendir-lendir dahak-dahak yang mengental jadi keluar, mudah untuk keluar. Sehingga efeknya bisa meredakan batuk berdahak. Bahkan batuk berdahak yang menaun, yang sudah lama tidak sembuh-sembuh. Selain itu, rasa hangat yang bisa didapatkan saat meminum ramuan kencur pun akan membuat tubuh lebih segar ketika minum kencur. Makanya jamu beras kencur itu bagus untuk tubuh. Jamu gepiok beras kencur. Nah, gitu bagus itu. Ayu sari, bagus itu untuk tubuh. Makanya orang-orang menyusui itu sering minum gepiok. Kenapa? Karena mengandung zat-zat tumbuhan atau klorofil, zat hijau daun yang bagus untuk tubuh manusia. Sehingga lancar ASI. Penyakit-penyakit hilang. Kencur bisa menghilangkan dahak dan sebagainya. Nah itu
Karena tidak lepas dari kandungan nutrisi yang baik dalam kencur. Misalnya ada vitamin C, vitamin B kompleks, beta karotin, dan kalsium. Kang Rafek ngerti semua itu. Makanya kita coba ketika kita mengalami batuk menaun, kita coba untuk meminum ramuan-ramuan yang telah kita sampaikan tadi, yaitu bawang putih, madu, kencur. Kalau madu mengandung apa? Aslinya madu itu mengandungi antioksidan, antimikroba. Madu juga bersifat penguat imun. Artinya apa? Kekebalan tubuh akan meningkat ketika minum madu. Makanya ketika kita kehujanan, tidak minum madu, kita masuk angin. Tapi coba kalau kita minum madu, insya Allah udan-udan dah gitu. Tidak akan bakal kita terserang penyakit flu, bersin-bersin, awake kenteng kerkes. Tidak bisa. Kenapa? Karena imunnya, kekebalan tubuhnya yang manusia minum madu tadi, kekebalan tubuhnya akan meningkat. Jadi menter. Kena udan rapopo. Kena angin gak apa-apa, gak masuk angin. Gitu. Jadi madu itu fungsinya karena kita sudah membuktikan sendiri ya. Madu itu ketika sebelum minum madu ya. Kita manusia sebelum minum madu. Itu ketika hujan-hujan itu gampang sakit kok. Bersin-bersin, flu. Kemudian greges awake kateng greges. Sehingga ketika minum madu terus udan-udan, awake dhewe gak apa-apa. Kenapa gak apa-apa? Karena penguat imunnya. Karena imunnya itu meningkat. Imunitas manusia itu akan meningkat. Daya kekebalan tubuhnya itu akan meningkat. Nah, juga ada ekspektoran alami dan antibakteri. Jadi madu itu sangat baik pada tubuh manusia. Dicampur dengan bawang tadi dan juga kencur. Insya Allah batuk yang menaun, batuk yang tidak sembuh-sembuh akan sembuh atas izin Allah. Fa insya Allah. Semoga bermanfaat apa yang kita sampaikan. Semoga kita semua mendapat kesehatan yang maksimal dari Allah sehingga bisa mendapatkan satu anugerah yang luar biasa, sukses dunia akhirat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.